Kembali lagi di channel aku. Sekarang kita akan membuat slime dari shampoo. Bahan-bahannya sampo dewasa, aku pakai sampo satu. Kalian bisa pakai sampo apa aja. Warna makanan, kalian bisa pakai warna apa aja, tapi aku kali ini pakai warna coklat. Tapi terserah kamu pakai warna apa. Garam, ini bebas, ini nggak wajib ya. Garam, air supaya nggak lengket aja. Shampoo bayi, yang pakai itu shampoo bayi ya. Satu lagi, ada satu lagi. Biore atau kalau misalkan nggak ada bio sama pakai bed ya, bisa pakai milk bed, honey bed sama baby bed. Kita mulai pertama-tama kayak glitter. Ini sampo glitter ya. Ini aku pakai sampo glitter. Enggak. Ini glitter. Nah, warna kayak glitter. Kira-kira warna-warna aku kayak gini ya. Lalu kita masukin warna makanan. Terserah kalian bikin pakai warna makanan atau enggak ya. Shampoo ya. Misalkan samponya tuh dikit ya. Aduk sampai merata. Permisi dulu nenek. Bentar ya. Dan satu lagi. Ini sedikit aja ya. Kira-kira segini ya. Aduk, maaf kalau nggak kelihatan. Aduk ini kayak hampir menggumpal, tapi nggak terlalu menggumpal. Baru kalian masukin warna makanan. Aku ingatin banget ya. Saranin dikit banget, kalau misalnya kebanyakan cair itu adalah bekas adik aku cair ya. Dikit-dikit cair, jadi kan sampunya sebanyak. Misalkan kalau cair kan bisa tambah shampoo dewasa ya. Ini ya, aduk sampai merata. Ya tuh agak cair dikit, jadi aku pingin nambah shampoo. Karena aku kurang, aku pingin nambah. Ini warnanya jadi kayak gini. Oh ya, warna makanan nggak wajib. Misalnya kalau pakai warna makanan dia tuh cepat cair, tapi masih bisa kasih sampo terus ya. Baru kayak masukin garam segini ya, pakai tangan. Lalu aduk sedikit aja. Misalnya kalau kebanyakan takut cair. Kayak kurang, bisa tambah lagi ya. Ini aku dikit-dikit garamnya. Oke, taruh di freezer ya. Selama 5 menit. Sambil nunggu kita membuat bahan yang kedua ya. Ini kan yang satu, sekarang yang kedua. Biasa. Bentar ya. Mama sekarang. Bentar ya, sabar. Sudah basah. Nah, wadahnya aku pakai gelas kecil. Masukin sampo yang untuk dewasa, bisa pakai sampo Lifebuoy, Sunsilk, Emeron, terus apa? Clear, Rejoice, terus apa lagi ya? Tahu lah. Terus sampai kayaknya tuh nggak ini kayak
cantik conditioner bisa. Atau pakai shampoo kalau nggak ada, kalau ya sudah bisa juga pakai shampoo conditioner ya. Baru kalau masukin garam segini. Jadi aku pengen nambah lagi. Jadi aku pengen nambah sedikit lagi. Aduk. Kayaknya sudah rapi ya. Oke. Baru kita taruh freezer. Oh ini step yang ke-1 dan hasilnya tuh kayak gini. Aku mau ngasih air dulu ya. Jangan kemudahan tuh supaya dia tuh nggak lengket aja. Dia tuh menggumpal nih ya. Dia tuh agak keras. Kayak aku tadi kebanyakan ini sebenarnya yang tadi sangsik ini adalah shampoo conditioner plus shampoo ya. Dia tuh agak keras kalau diaduk, cuman nggak bisa dilama-lama, dia tuh bakal keras. Nih, coba. Oke. Dan ini hasilnya. Ya. Bagus teksturnya itu kayak jelly gitu ya, kayak jelly. Kayaknya aku pengen nambah air. Hai. Oh ya, jangan lama-lama. Kalau jadi cair, kalian tambah shampoo sedikit, terus taruh di freezer. Bentar, ini teksturnya tuh bagus banget ya. Aku suka kayak slime beneran gitu ya teksturnya. Cuman dia tuh mudah cair. Ini kasih aku yang paling terpenting itu adalah shampoo dewasa sama baby bath plus garam. Itu paling yang terpenting, ada tiga ya. Kalau ini nggak penting, ini nggak terlalu wajib. Nah misalkan kalau kalian mau pakai pewarna makanan juga bisa. Kalau nggak pakai pewarna juga, nggak pakai pewarna makanan juga bisa. Oh ya, kalian juga bisa pakai glitter. Nggak bisa ya? Bisa nggak? Cara unda kayaknya ini agak cair, jadi aku pingin nambah shampoo. Langsung aku taruh ke dalam freezer. Ini agak oke, segini. Nih segini aja ya, jangan banyak-banyak. Misalkan kalau banyak takut mubazir gitu ya. Oh iya, yang bahan kedua ya. Ini bahan yang kedua, bentar ya, ini agak kotor. Itu hanya agak kayaknya ini belum terlalu jadi. Kayaknya. Kemang dia tuh kayak agak apa tuh? Kayak aku mau ngasih air ya. Kalau ini kayak kita tekan-tekan, nggak, teksturnya tuh kayak slime beneran. Cuman dia tuh mudah cair kalau dimainin terus ya. Ini bagus kayaknya teksturnya ya. Ya ini bagus banget teksturnya. Itu agak cair dikit karena dia tuh kan dari shampoo sama garam aja ya. Ini yang tab kedua, ini kayaknya 10 menit ya. Ini agak lamain ya, agak lama. Ini soalnya agak lama, jadi mudah cair kayak gini bentuknya. Oh ya, bentar ya. Bye, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.